vorliecie, uko nhukecu puo rüsuo khe, u chükeshüu Jihova mhodzü nu khutulie khe. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu, kenei teicie kesa za nu pete kelushüya. Teicie kesa ngukelie, uko bu tsiedo Niepuu zha kerieu nu vor puo rüsuo keba, online nunu Niepuu rüsuo keba pete kenei se di zelieyawe. Siro, u ramia rüzhütuo kezhüu la uko kechateiko nu uko va rükra vorzhie, tsiedo u thinuomia dapfücüko vor di kerüsuo nu uko ze kepekro ba, mu pastor za nu, tsüphrümiako pete za nu kenei se di nieko zelieyawe, nieko pezie rei va puo sie thapie mechüu pengushücie. Uko, nieko pezie ba lalie vi. Tsiedo uko kerüsuo kehou nu kepethau Eno Pheluopfhelie Kesiezie Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashükeba, baza kese Eli Rükosanuo Kerho mu tsali krüta Eno Phukovilie Kesiezie. Pete keze di tsali khu 155 chüpie Niepuu tshelietuo. Tsali khu 155, puotei se tsali krüta nie tsüshüya. Kethodie kephrü, eno Razuvolie Mepfo, deacon bu Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo, eno Vichühu Liezietsu, deacon bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Unie phrükewa sie, uko pete la theja chashüketuo, eno Liesetuo Liezietsu, deacon, uko bu kesieso di puotei selietuo. Pethakeshüu thuthe 12 khusoku 11 nunu 14. Pethakeshüu thuthe 12 khusoku 11 nunu 14. Die thela, thela die. Mhakesimia die kethe kemethe mhie. Tsiu kehou nu kepethamia Gojal bie zie kesakeshü, tekuo kepfhemia puo kinu khakeshü kengukelie dieko mhie. A nuo, mha hako mhorei menuoliecie, leshü kekra chükeshü puo thela tuo mo. Tsiu leshü phrütho rei u chü u mo mezhietaya. Mha thelau pete rünyüliete. Ukepenuopfü preilie, tsiu puo die khakeshüko chü zelie, hau themia chü morokesuo mhatho peteu zo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mhatho pete, kepekhre nu vie pete, mha kevi rei kesuo shierei se dienyakecü kecü ki vortuo. Mathi thuthe 25 khuso 31 nunu 46. Mathi thuthe 25 khuso 31 nunu 46. Seyie kuonie pepiketuo. Siro themia nuou zayie chü di puo dielieko pete sa puo ze tsurkecü ki, puoe zapu zayie kedi bau gei batuo. Siro seyie peteko puo mhodzü nu kengu phretuo. Süki puoe kuopfhemia puo tekuoko donunu tekuoko kela kreiwayakezha tuoi puo themiako kho kekreiwatuo. Sidi puo tekuoko pie puo zatsa shülie, mu tevüko pie puo vitsa shüwatuo. Süki kediu puo zatsa kethako se, A puo japie nieko ketsüko, vorliecie, sidi kijüu chülie tse nu nie la kesepie baketa kedi rüviu weliecie. Kekreilamonyü a merü tuo ru nieko mha pie a tsü. A terhü tuo ru nieko mha pie a bu krie. A rüso chü tuo ru nieko a pesolie. A methuo tuo ru nieko pfhemenei pie a wheshü. A mhachü zhü ru nieko vor a thekeshü. A kedie chü ba ru nieko a ki vor, isi sietuo. Süki kemiathoko la sie puo ki, Niepuu, hie kikecü ki puo no merüketuo ngu di mha pie n tsü ga? Morei no terhüketuo ngu di mha pie n bu krie ga? Mu hie kikecü ki puo no rüso chüketuo ngu di n pesolie, morei no methuo tuo di pfhemenei pie n wheshü ga? Hie kikecü ki puo no mhachü zhü morei kedi ki nu ba di n ki vor ga? Sitse kediu sie uko ki, A nieko ki pu toushütuo, nieko a siezedzürie hako donu kecüthou gei rei chüshü ro süu a gei chüshüta zo. Süsie puoe puo vitsa kethako ki, Nieko rüse pfüketako, a kinu tuo se Satan mu puo dielieko la kesepie keba kechachie mi nu votaliecie. Kekreilamonyü a merü tuo, derei nieko mha pie a tsü mo. A terhü tuo, derei nieko mha pie a bu krie mo. A rüso chütuo, derei nieko a peso mo. A methuo tuo ru nieko mha pie a wheshü mo. A mhachü zhü mu kedi ki nu ba, derei nieko a meho mo. Süki uko sie puo ki, Niepuu, hie kikecü ki puo no merüketuo, morei terhüketuo, morei rüso chüketuo, morei methuoketuo, morei mhachü, morei kediki nu keba ngu di hie n meho mota ga? Sitse puo la sie uko ki, A nieko ki pu toushütuo, nieko kecütho hako mia puo gei rei chüshü mota ro, a gei chüshü mota zo. Süsie uko kechachie sieza kechü nu votatuo, derei kemiathoko we kechachie kerhei nu votatuo. Nko kenourhelie di a bu Niepuu ki kekhro chalietuo mu. Kekhrietho kemesa Niepuu Jihova, thetse therhu zapuzayie pete n vie we Niepuu. Niepuu no rübei n tshe mu n rhuliekeshü sü no zo le Niepuu. Niepuu n pezie thor le, n za tshe thor le. Tsiedo n nuo ha de puo ze vor n phi nu bakelie la, Niepuu hieko kevi kekuo nunu hieko vor mhodzü nu ba mo we. Derei no kevi keshürho khapie hieko tsüshü di, hieko bu tsiedo ler di, Niepuu n kinu theja kesa ngulietuo, Niepuu, hieko Niepuu n phi nu vor we. Niepuu vorkelieko miahomia kethezie se di mhodzü nu vor ba die no kethezie süko rei pieliecie Niepuu. Siro miahomia thenu kemezhie u pie mesi di mhodzü nu vor ba ro, no süko kecha rünyü sü nune kenei khapie u tsüshücie Niepuu Jihova. A Niepuu, no cithie teicie hau nu zo shierei hieko rüguo khie ze la vor sü Niepuu. N zü sie teicieu nu rei Niepuu hieko kamu jütaliekevi, hieko kemichie ketsopfü se jüliekeviko nu rei, no hieko rüguo khie ze tuo di hieko ze vorkeshüko la n pezie thor le, n za tshe le Niepuu. Hieko medo kemhie chü di mhaca puo kenie rei Niepuu, n zü sie teicieu nu chülie ro no süko mho gei n theja khashü Niepuu. Chütsi chütsoliekemo huo tuota ro Niepuu no cithie teicieu nu rei hieko khruoshü di Niepuu hieko bu nu medo si di n zapumia chü phrecie Niepuu. Hieko ruopfü kitsatie kethachümia kezhü la Niepuu tsiedo mhodzü nu vor ba we. Hieko bu teicie hauha se di Niepuu kelhou nu rei Niepuu, ruopfü kalatuo kezhü puo miapuorei kelalieketuo la Niepuu no süko rei hieko nu chü kemezhie sü mhasi kekuo khapie hieko tsücie. A Niepuu, a Jihova, hieko tsiedo n kekhro se nyü, n kinunu Niepuu no moro krei mo le di hieko vor n phi nu ba we Niepuu. O a Niepuu, a Jihova, n kehou kesepfü Niepuu nuo kituopfü shierei kehou ta sü thate no jakeshüko la n pezie. Tsiedo n die puo ma kereko Niepuu nuo kituonie phrükeshüko geinu hieko rüchükeshüko la n pezie thor le, n za tshe we a Niepuu. Hieko tsie rei Niepuu zapu kekreikecü chü di n za tshe n thezie votie. Zapu tsali nu shierei n ketho kerhei die Niepuu puketuoko nu rei, Niepuu chalie chüshü kezhüko rei no japie süko tsüshücie. A Niepuu Jihova siro, ketsa kechie chü, kechü kenyü chü di vor, n kerüsuoki nu vor nyü rei vorlie mo di, u kitie kinunu online nunu kehou kebako rei Niepuu no japie süko rei tsüshü kevi keshürho rei u tsü di u bu vor kezhüko nu vor di keze di n zapu chücie no, Niepuu no hieko donu ba di hieko khruokeshüko la n pezie. A Niepuu tsiedo n nuo n kituo a pfhelie we. No puo se di n zapu chü kevor kemhie di puo tsiedo rei, o Niepuu n dieko pie n nuonuoko va chüshütuo di dodzü pfü vor ba we. No puo kese se ketuo kemhie di japie puo tsüshü di, tsiedo puo geinu n dieko bu Niepuu, hieko melou nyüshü, hieko metsü melou nyüshü di Niepuu, hieko bu theja kesa ngu phrelie di Niepuu, kelhou nu rei Niepuu tuo kesamia, chü kesamia chü saliecie Niepuu Jihova. A Niepuu hieko mhatho therie nunu thela ketso se di medo kemhie chülie nu di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu a Puo n ki kekhro theja tsa mu a mezhie melou shüya we. Amen. Tsie kethodie ketherü kephrü teiu balietuo, tsiedo phrüketuo, Luk thuthe 4 khuso 1 nunu 13, Luk thuthe 4 khuso 1 nunu 13, puo lha 84 nu ba. Luk thuthe 4 khuso 1 nunu 13, Jisu kedokecü. Süsie Jisue Kemesa Ruopfü bu puo chüpfü di Jordan nunu la vorta, mu Ruopfüu bu puo hüze rahia nu vota. Süki Satan puo ki, No Kepenuopfü nuou ro, kecie hau ki pushü di puo bu niekhrüda meviliecie. Süsie Satan puo ze thechü kerükrie puo gei vo di, va puo nu kijü nu kedi rüvie pete thashü puo kie. Süla no cü a rüsuo liro mha hako pete sü n vieta zotie. Süsie rei Satan puo ze Jerusalem nu vo di puo bu rüsuokiu tsüle gei thalie. Sidi sie puo ki, No Kepenuopfü nuou liro n thuo hau geinu tecücie. Süsie rei, n bu cü kecie geinu n kesewa molieketuo la uko dzie pie n memhilietuo, idi thupie kezhü la. Siro Satan-e kedokecü nieko se di Jisu kedo tsiwaketa sie, puoe puotei kevi puo ngulie kemo teiki la puo khawa di tuota. Niepuu bu japie puo die phrükelieko mhoshü thienyü. Tsie, Eno Vilazotuo Tsikha mu Eno Neisakuo nu di unie bu ketse nu Niepuu zhapu chüshütuo. kelieu zo. No a pelekecü la, n kromia n khawa rei, a mhakipuorei n khawalie lho zo. N mhidzüko shü phrewa di, no a zie mehoshücie. A kecha chierhei ketuou zo. Mia a bu a krus pfü di, Kalvari gei kekho ki, n kelalieketuo la a mü mo zo. A n mezhieko pfü phre di, mia bu a kukhriwa rei, harie a rheilakelieu zo. Mia n bu n krus pfü di, Kalvari gei kekho ki, a kelalieketuo la no mü mo zo. No a mezhieko pfü phre di, mia bu n kukhriwa rei, Niepuu no rheilakelieu zo. No kecha chierhei ketuou zo. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei balietuo, tsiedo deaconko chalie chüshütha. Mha kengulieta ro deacon Medolezo Kire bu se Niepuu thezie shütuo. uko siro keno rhe ba di a bu theja chalietuo me. Teigei keba hie Puo, teicie kesa, teiso kesa puorei pie hieko tsüshü. Niepuu hieko hala kethezie pie n tsüshüya we. Tsiedo rei kerüsuo tei hanu Niepuu, kepelemia hachu hade puo bu n phi nu lerliete, Niepuu n pezie we. Hieko bu rüsuo nu Niepuu, no hieko ze ba di japie hiemia puo kecü tsüshücie. Niepuu, hieko n theja kekra pie hieko ketsü, kevi kesüro theja pie hieko tsüshü, kishükinyi theja pie hieko tsü, hieko bu se morokesuo mha peteko pie no phro mu za pie hieko tsüshüte we, pezie we Niepuu. Hieko tsiedo rei no phro mu za pie hieko ketsü, sükirüka ketsa kemereyo zorei, se di n za nu se ler di kengushüte we, no japie hako mhoshücie, Niepuu khakeshümiako shierei, no japie se di mia puopuo tsü kecü tsü phreshücie, tsiu siro, u nei sie di no, sier di no chalie chükeshümiako rei, japie se di hako rei pete tsü phreshücie. Niepuu hieko tsiedo kerüsuonuo Niepuu hieko keze di n thezie shütuo di Niepuu hieko kishükinyi keduoyo puo zo shierei se di lerliete. No hako mho ja shü mu, hieko bu hako se di nu n kedi chü pezha pecha vokelie chüliecie di Niepuu hieko mhako peteko se n peleshü di kelakelie Jisu Khrista za nu chashüte we. Amen. Kepesikecü tei nko kehou kethupfü Enoli Keneihekhonuo Belho bu selietuo, süsieu Pastor Dr. Kuvilie bu puotei puo se lalietuo. Sier di puotei selie rei vi. Kenei teicie kesa se peteko kelushüyawe. Dosü zha 5 nhie Eno Kevin Solo mu Enoli Mhasilenuo unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se unie pesishüya siro nie vor ba ro va puo unie pezie rei sie thashü di mechüu pengushücie. Kie hakia bate. Nie pezie ba lalie vi. Kemesa kiya chütuo keba kevi se tuo, Enoli Vizotuonuo mu Eno Rükuozhalie Khromo unie nuou, mu Methalhoukhonuo unie Dosü zha 9 khise ba 11 ki Calvary Baptist Church Jotsoma nunu unie kiya chülie di, Duolhou Garden Billy Graham Road nunu thehe chütuo zhie. Zapu tei hau nu kehoupuo bu rei vo uko ze kepekro mu japie unie tsüshünu di kikru kitsatie nu kieshüwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü, kechükenyü chükebako la chatuo, puotei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu za die kepu Dr. Rükuovilie Sachü Pastor, kecha chü ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuo phrecie, nieko pezie. Uko cithie, u kehuimia rüzhü pebatuo di mharhüpie keba, January zha 13 nhie nu sede di rüzhü votuo zhükecü tei hau la uko kepelemiako uko kecha kehou teiko nu u ramia khriesarü la mu rüzhü tei hau la kecha chü vorzhie. Mu puotei cha mo di uko puotei hakoha vor uko tsotaketuo uko penuo tei se thate. Thinuo pete rei u khriesarü ketso kezhü pie rüzhü tei hau nu keze u kenei tei pebatuo, keze theca thebie rüzhü chütuo di mha kese mu dojü pele se keba uko thinuo dieko nu rühou vo shü liro hakoha ngulielie ba. Thie rüzhü tei puo pebatuo zhükecü u ramia rüzhü hau theca thebie chü rüzhü di kemetsa keba, keti keba, kevitho zhakhra ngukelie sü rübei zo kemo rüzhü tei hau u ramia la kepekrokecü tei puo, thenyi tei kezha puo. Pete rei rüzhü tei hau nu u kenei tei pebayakezha tuoi cithie zo shierei, thehe thehie rei chü u ramia bu kepechü kepekro di u tei pevotuo di u ramia kesemiakoe uko mha kese mu dojü ba. Mu hakemhie di rüzhü tei hau pemvü di tsiedo n rei kepukeshü kemhie Dapfücumia thinuo rüzhümiako, uko kepelemiako theja pfhü, u kehou, Ukepenuopfü kekhruo theja pfhü di tsiedo vor di uko ze di Niepuu rüsuo ba. Uko tsiedo uko la rei kecha chünyü, tsiu siro u ramia rüzhü tei pebatuo zhükecü tei hau la rei uko pete keze di u ramia rüzhü teiu la shierei, thinuoko pete la shierei, mu bahurei Dapfücumia thinuo par di uko ze Niepuu rüsuokeba, uko kelhou mu uko dojü chükeba süko süla keze kecha chünyü. Uko kecha chükecü teiki, mhaca se khapekreipie uko dzüki ba di keze kecha chünyü. Puou liro, rüzhü tei hau nunu, thinuo dieko bu keze kenou si, kenou rhe, kekhrie, kengumezhie, kekhoya di lhou voliekevi, Niepuu theja se di tuo voketuo keze kecha chünyü. Niepuu kekhrieu bu uko pekesapie keze rüna puo chü di Ukepenuopfü zhapu chükeba keze kevi hau la keze kecha chünyü. Kenieu liro Niepuu kerüguo protection. Miapuorei bu zazhü zazu chüwakemo, Niepuu bu miapuo puo kecü ya rükhe rüguolie, rüzhümiako pete ya rükhe rüguolie di, themia pete bu u kevithou se di rüzhü pie Ukepenuopfü zhapu chükeshü uko süla keze kecha chünyü. Tsiu siro uko tsiemelie kepuyakezha kemhie di rüzhü tei hau, u thinuomia rüzhü tei puo pebawa di sükinu puo thela chükecü sü mote. Hau pemvü di khriesarümiako rüzhü pecie vokelie, u state nu zo shierei, India nu zo shierei, keti vokelie, mia ze di rüzhü theca thebie chü di, kevitho zhakhra rei kra se vor di, uko za chükelie, Niepuu za chü kemeyiekelie, uko thedze theseko rei ngushüshüte mu hau bu u khriesarü peteko la, rüzhü tuo di u kese dojü keba peteko la, puotei kevi puo chü di uko bu, uko kese dojü pevi pie rüzhü shükelie, uko tsie keze di, u ramia, khriesarümiako la keze kecha chü, rüzhü tei puo pebatuo di kese zhükecü, hau la keze kecha chü, mu u thinuomia, Dapfücumia rüzhüko par keba, mha hako la keze di kecha chünyü, uko peteko siethalietuo rüzhümiako bu u ba nu balie di uko kekreiko pete keze siethalie di, u ramia siro tsiedo vor di uko ze kepekro keba Dapfücumia thinuo la keze kecha chütuo. Mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, n kekhrie ngukemezhie la n pezie we. Niepuu no japie kehuimia tsü, kehuimia bu n theja se di lhou, kehuimia bu Niepuu n za nunu thie ketso ha zo shierei, tsü themu kruo keba la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, n kekhruo kekuo ngukemezhie la motuo liro, thie Niepuu hieko kevi kekuo nunu, Niepuu hieko haketso vorlieketuo hieko gei tuo mo we. No ngumezhie di Niepuu hie ramiako chü kesapie hieko bu keze thepfü rüna chü, rüna kezha puo chü di, n zhapu chü bayakezhako la n pezie we. N theja n ketsi keviko la n kepezie we. N keso kezie n ketsi kevi khapie hie ramia va pezie keshü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, rüzhü tei puo pebatuo di u kese dojüzhü kecü hacü gei, no kekhruo kekuo theja khashücie. Tsiedo Thapfhücumia thinuo, rüzhümiako n theja mengu di vorkeba, no kekhruo ngukemezhie khapie, Thapfhücumiako kelhou gei chüshü, rüzhümiako kelhou gei chüshü, no uko ya rükhe rüguolie, no uko kepakele peteko nu Niepuu uko ze balie, uko bu Niepuu, thie uko kevithou khapie, theca thepie rüzhü chüshü di, n za pu chükelie, n za chü kemeyiekelie, tsiu siro a Niepuu, kevi zhakhra kra se vorkelie, no kekhruo kekuo ngukemezhie khapie uko kelhou gei chüshücie. Miapuorei bu lho mezhie thachüta hiecie. Miapuorei bu Niepuu, n nei kemo chü, n zho kemo nu theca thepie chükewa chü hiecie. Hie uko kelhou tsiu siro, uko meza mezhü kecü hako pete kelhou khapie n dzie nu n peleshü. Kekhrie Niepuu tsiu siro hie ramia rüzhü tei pebatuo zhükecü hau nu, rüzhü tei hau n pemvü di hieko bu keze, kekhrie kengumezhie, keze vi di, keze thepfü rüna chü, kehuimia chü voliekevi, no kekhruo kekuo ngukemezhie khapie hie ramia rüzhü chütuo di mha kese zhü, kese kezhü hacü gei rei chüshücie. N kekhrie ngukemezhieu bu hieko pekesapie hieko bu n za kie bakelie, n za nunu puo chü bakelie, no kekhruo kekuo ngukemezhie, nune keze kevi khapie hie ramia kelhou gei rei chüshücie. Kekhrie Niepuu no n thuo thinuo dieko pete u kese dojü zhükecü, mia puo puo kecü ya rükhe rüguoliecie. Miapuorei bu zazhü zazu rei chüwa hie. Mia peteko ya rükhe rüguolie di, u bu u kevithou khapie, rüzhü theca thepie chüliekevi, no kekhruo kekuo ngukemezhie theja khashücie. Kekhrie Niepuu tsiu siro, themiako Niepuu, hau pemvü di Niepuu, u rüzhü kelhou sede voketuo, state level nu rei voliekevi, national level nu rei voliekevi, u kese dojü voketuoko nu, no kekhruo kekuo ngukemezhie khashü di, rüzhü tei hau bu, nuonuoko cha khrüshükelie tei puo chülieketuo, kekhruo kekuo ngukemezhie khapie, rüzhümiako pete kelhou gei chüshükelie chücie. Niepuu tsiedo, kehuimia rüzhü pebatuo di kese mezashükecü hau khapie, n dzie nu n pele kesashü, n bu teiso hako ha khruoshü, ngumezhieshü di hieko bu keze di, n za pu chü di keze, kepechü, kepekro di hieko neikelie tei puo chücie di, Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Nieko pezie, ba lalie rüvi. Tsie mia kra pfhe puo hurücüko ki rünyülietuo mu puotei se hieko tsüshüya. Kepesikeshü mhie di tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, eno Pheluo Pfhelie Kesiezie, tsie puotei se puo tsüshüya. Khrista za nu peteko keliu se we. Mu rüzhü tuo di u kese pfü bakecüko rei vor, uko donu bakecü la, u nei thor. Mhaca puo uko ze kezalie vituo liro, thecha thebie kechü nu sü huomia vilieya mu huomia kataya. Viliekecümia la u nei zhü, derei kaketamia rei ngumezhie di u khruohishü. Kene di tecütaketau, vikelieu we phi kaketau rei phu lashü. Puo dzie pie puo yakeshü mhatsüko tsü kiderei u nei shi. Siro, thinuo die ba mu, thinuo puo vilie liro kekreiko u nou suo bu bata mo di, süko rei vikeliemia sü vi zo idi, u la jiedashü, u kenei se pesishü iliro, uko rüzhü puoca neilietuo mu u nei selietuo. Niepuu bu japie nieko peteko tsükelieu chülie. Uko pastor chükevor Viwelie, vor uko donu ba, puo teicie kekra pastor chükecü. Puo ler pastor chükecü ki we si. Sidi puo lata keta ketso süko sü si. Puo die kekra rünyü. Derei puo die puo a nu ba si baya. Mu süsü liro kekra die nu, What is man? Mu puo answer liro, Man is a mystery, sie. Themia kijü bu ga, themia sü u ngothorkecü le, sie. Mu süsü ketho zo, u ngothor zo. Uko tsiedo vor kehou keba hako ha, ketho nu uthuo u si mo phre di vor ba zo. Khrüva nunu u silietuo derei, we kedipuo mhie di lhou ba shi miapuorei siya mo. U melou kedipuo mhie di ta ba shi siya mo. Mha ngukecüko kedipuo mhie di u khrünu ba shi siya mo. Kedipuo mhie di u sialie baya shi. Thie uko zo monyü scientistmia zorei süko siya mo. Süla Ukepenuopfü mhatho hauha u ngothor. U ngothorkecü kijü puo nu lhou ba. Derei u ngothorkecüko ha ngu si bakecü u ngu motuo la zü mhie taya. Thakie puo, uko niaki vor uko va pezie di teisozha puo ngukelie ha u ngothor zo. Kedipuo mhie di niaki tu ba, thiedzü we siya mo, tsie we siliete. Mha kechü kiecü kro puo atom, ikecü kro puo hydrogen atom. Kesashü ro helium atom kekrei puo chü lalie. Mu süteiki le sekecü kele pesie shüya. Mu niaki sükemhie di tu baya. Khunhie puo hako tu tsiya zo. Derei tsie rei teicie phrühouliekelo puotei rübo ba zo. Süla uko zo ze, uko nu meca morovi. Derei niaki hauha khunhie puo tu tsita zotuo. Merie vo di puo kra zhü di jütatuo. Uko sikecü puo nu lhou ba. Mu uthuo sidi, u kelhou mehoshü di, u nou rünuolie zhü. Israelmia Ijipt nunu ta parkecü teiki, sü uko mia million ta par nhie si baya. Uko Nagamia pulie kenjü, vor uko kehoumia zorei, uko mia 20,000 batuo. Mia 20,000 China nu votuo. U keselie liro kedipuo keselieta. U nu va kedipuo pfüta. Thekhrü puo kenie monyü teicie 40 votuo zü u nu va di mhie di keselieta. Israelmia sümhie di Ijipt nunu Kanan nu vokecü teicie 40 lie. Uko nu vashü thekhrü puo rüdeko mo nu chülie di uko methuote. Derei Ukepenuopfü teisodu uko cha perüpie uko tsüshü. Mu süu se manna si. Manna se puoca hau kedipuo ta ga izu shie. What is this? Mu süu sü chü di uko teicie 40 rüvelie, mia ze terhü chülie. U nuonuo pelhoulie. Derei uko tsü chü, chütuo kenuo tsüko pfhüta si. Sidi, hoha manna zo, tsü hieko pfhüthorte, themur tsünyüte, chümerie tsünyüte, Ijipt nu ba zü ki kecütsako mengute. Kepenuopfü bu pera ketsepie uko va chü. Teisonhie miracle u ngo thorkecü, liecie mo di uko tsa, uko chü perheituoliekevi tsa khapie uko tsü derei, teisonhie ngu thorta zü uko ngo mota. Uko ngo motakecü monyü panya sa parta. Uko rei Israelmia ze kekrei moto zo. Uko kijü sü kecükie zo. Derei pfhükhu bu, kemiako kemelha di u tei pevotuoya. Uko kijü kidepuo chü shi zü a video nunu petapie nieko kieshünyü ba. Süla, cie petashütuo. Themvü phrühoulie lhokecü, sü neikimhiekecü, billion züsü kemeriete, nie cü nie puo cü nie pie billion chü ba. Sikecü thekrie ba shi, teipu haikecü puo nu. Hau nu we uko neiki rei ngu mote, kecükiete. Mu ukoe chüthor zo. Derei haikecü nu uko tha kedipuo la u nei zhü ga ikecü süsü kepushünyü. Mia puo pukecü, we mhapuorei se kijü nu vor mo. Mu mhapuorei se kijüu cie la lho. Mu penuolie mu siaketa donu, we se vor mo kekecüko, mu se la, u se sie se lalie kenjükecüko la kegei. Süko la merei idi u tei pevo diyakecü zo. Süla uko kelhou mehoshü liro sü, uko thie mhachü bakecüko, u ki chülie rei, leshü phrülie rei, kam chülie rei, mhanyilie rei, kehouki chülie rei, hakoha pete khunhie puo jütaketuo vie phre. U cha mezhie thor. Derei kijü hayo ha puothuo si zorei, Ukepenuopfü puo nuo ketsepie kijü hanu shüshü. Uko kelalieketuo la, uko jütuoketa nunu, kelatuo bakecü nunu uko kelalietuo di Jisu ketsepie kijü hanu shüshü. Süla uko kemerü nyiliete. Uko kedipuo la kijü hanu lhou vor shikecü siliete. Süu siliekemomia kedipuo la u nou mvü di kijü nu lhoubaya shi. Miapuorei teicie thekhrie kezie lhou lho. Mhachü merei, mhapfü ba zorei, zha kediu puo zie se puo vie chü lho. Puo nuonuoko tsüshü zorei, u nuonuoko rei se pecha lho. Mu khunhie puo kijü hau jütatuo. Niaki rei tuotsiwatuo. Derei si zo shierei, puoca nyi thor uko kelhou hauha. Puo maria thor, mu uko süu la Ukepenuopfü die puo rünyüshünyü. 2000 pejüwaliekevi, mia bu rüguliekevi, sülhe bu chüwaliekevi, ba cha lhokecü puoca, süko la 2000 kengu hiecie. Derei pejüwalie kenjü, suotalie kenjü, mia rügulie kenjü, sülhe chüwalie kenjü, ikecü kinyiko kenguliecie, si. Süko kediuo pu bata ga. We kehoupuorei u ketsoshüzhü süsü. Süu meyiethor zhü la, süu Jisu diekecü la. Mu süko mha kekra ba uko tsiedo Bible verse puo nunu süsü mehoshütuo. Mathi 25:35 nu bakecü. Kinhie Bible phrükecüu phrüshüwate. A merütuo ru, nieko mha pie a chü. Jisue sidi puta, mu themiakoe, yo ki kecüki puo no merütuo di siata mo, izü ketso. Nieko kehoupuo gei rei chükeshüu, a gei chükeshü mhie zo, sidi pu. Terhütuo ru, dzü se puo bu khrie. Puo rüsuomia chütuo ru, puo pesolie. Puo methuotuo ru, pfhemenei pie puo heshü. Puo suozhü ru, puo mehoshü. Puo kedie chü ba ru, u puo va phishü, süko sü pu. Hakoha pete rei kekhrie mhatho pu ba, ngumezhiekecü, huoniehuo khriekecü, süsü pu ba. Mu kekhrie nunu mha kehoupuorei chüya liro, süko we u kinyi kechachie baketuoko tsü lelie. Derei sünunu chüyakemoko, puothuo raka pfhepfü ba zo shierei, süko se teigei volie lho. Icü vieko, we süko sü le di, u kinyi pfhülie, mhachülie, di se kedipuo chüta. Khristamiako zokecü we sü mha kezhatho süsü se kedipuo chüta. Se di uthuo u vie chü ba zotuo me. Huhuo va philie morosuo. Uko kehou mission board we Leshüki se meho baya mu, tsie chü kemeya sa pa zü le ba. Karbimia, mia 100 donu mia za 17 ki Christianmia chüliekecü zo shie. Uko zanuoko, hieko voketau Sunday nhie va puo, uko ki phi, rüna yi puo nu. Uko kehouki rei ba mo. Sidi hieko phituo zü kerie pie kehouki chülie di hieko ze kese. Merhi so peta shütuo mo. Oha, hieko phituo zü la uko kehouki hauha chü ba. Sidi hieko phi zü dzie pfü ba di hieko ze kecie tese. Süla nieko kehouki chülie morosuo. Sü pushü mu uko rei chütuo di süsü ralie. Uko si gei ba. Uko siko liro hamhie di gei ba. Si kevi se zo molie vi derei mezhü se kecüko puo, khusie, chievü nieko mhie da züko puo gei ba. Uko thuo, uko lie nunu geilie di se uko ki chütuo ba. Süla uko kehoue hieko postko nieko khruohishütuo. Sidi rüka lako se uko chüshü. Mu chütsolie mota rei postko, puo kiluoko cement se khraketuoko, süko sü u kehoue chüshünyü ba. Mu pisa süsü la hieko pfhünyü ba. Süsie mia rhi kekrie puo ba la. Themia hauha liro Said hi puo za. Puo hieko vo zü khieki rünai puo nu evangelist chü ba. Puo cithie sü a n zü sie pu bate. 2023 cie mia 24 baptize chülie shie. Mia 24 puo dzie nunu dzülu pfülie shie. Derei puo gari ba mo. Süla no kedipuo mhie di zapu chü thechünuoko thechü meya thor zhü di mhie di tuoya ro, a tei kekra di chatuo di pevoya le shie. Süla hieko phikecü teiki puo pralhou hienie gari nu tuo. No second hand puo pfhüliecie, hienie n finance shütuo sisü. Puo nei seta. A süsie sodu vo pfhü se tuo shie. Mu ketho khrüshü puo pfhü bata. Süla vi pralhou hienie pisa ketsepie puo tsüshü. Rüka 40,000 ki puo. Sidi khrülie di se puo nei di puo ze we rheishü hauha. Puo zie krei bate le idi rheishü. Mu puo dze bawa di pushüshü shi. Puo mhatsü ro monyü le, gari peta di shi. Zerlie mote le shi. Süla puo nei thor bata sü. Derei se Niepuu za pushütuo we. Se u medo ra voketuo la mo di shi ba. Puo vo Shiloni Jan sü phi, Golaghat kepenuo di te. Tsatie nu vo di, nie kra tsatie, Doboka, Bogalia shie, Doboka chau nu, satie puo evangelist ba. Tsiedo puo gariu se vo di, puo pastor bu nu theja chashü di, se di Niepuu za pushütuo di, puo n zü vo puo ra ba. Uko kehoue ha kemhiekecü kro puo khruohilie vi. Uko la mia kekra la mha pepa se nhie icü le mo di, le mo di pepawaliekevi kinyi shi kecü kro puo khapie themia ha kemhiekecü kro puo chüshüliro, se di Niepuu za pushülietuo. Zezü rei nyü zü mhie zhütuo uko bu nu. Mu hakoha uko kinyi kechachie baketuo kinyiko we. Uko terhütuo, merütuo, methuotuo, rüso chütuo ikecü süko sü puotsa kekrei puo nunu le lashütuo liro, merütuo kecü we mia kro puoe Ukepenuopfü die si nyü di merü batuo, tsü nyü batuo. We sü khapie uko tsüshü ba mo mora. Kikemhie di khapie u tsülietuo ga? Huomia terhü batuo. Ukepenuopfü ze kepero nyü di terhü kemerü chü batuo. Derei Kepenuopfü rüpfhülie si mo. Kedipuo mhie di Khristanmia chülie shi zü si mokecü batuo. Uko kedipuo mhie di süko khruohilieta. Huomia rüso chütuotuo. Rüso chütuokecüko sü dieliekevi sü ki zo puo shi. Si mo di kemelomia mhie di rühoutuokecü ba phi. Uko kedipuo mhie di vo süko tsolieta. Huomia methuotuo, methuotuokecü sü dzütuotakecü, tsopfhütakecü. Mu u donu süko sü ba phituo. Derei rüve Karbi nu phi ro uko ki tsopfhü se zhü ba. Kedipuo mhie di süko khruohilieta, süko khruohikeshü kechachie u kinyi se teigei volieketuoko we süko chü batuo. Suozhü kedie geinu ba, süko sü Satan die chü batakecüko. U chü u mo mengu die chü baketako. Kephouma die chü baketako. Süko sü Khristamia mengu thor ba. Vor kehou menga ba. U zie jü ba. Uko kre batuo me? Uko pese batuo me? Uko tha uko mele batuo me? Süko sü Ukepenuopfü meho ba, vor a va phituo mo lho shi i batuo. Süla, uko kinyi puorhi kenie ba, kropuo se di mhakipuo volie kenjükecüko, süko kengutuo mo, kechachie tuolie vikecüko kenguta. Uko, Niepuu bu uko khruoshü di kechachie baketuo kinyi pesie phrelie khe. Niepuu bu japie peteko tsüketuo chülie. Niepuu die puoma kere tsüko se di uko petsokeshü la, Niepuu pezie mu kepethau rei pezie we. Thekha nu uko keze tsali puo chü la pie Niepuu tshelietuo, tsali khu 39, tsali khu 39, puotei se tsali krüta nie tsü lashüya. Jisu a cha kethau zo, ro la a nu mene tuoya, kehou ra puo a vo shierei, ro thuo chatha pie a kiya. Jisu a cha kethau zo, ro thuo cha Tsiedo mia puopuo kecü ler nie ba nu ba di Niepuu zapu chükeshü pete pezie, siro sier haki puorhi kekreikecü nunu zapu chükeshüko rei pete pezie we. Thekha nu uko pete keze kecha chülietuo, Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu rüchüshü, Niepuu thezielie sidi kehou bu tsikelie chütuo we. Kechachie rheisituoe kezha kemesa puo Jihova, n pezie we. No hieko khrie, hieko ngumezhie di hieko bu tsiedo rei n phi nu ler. Teicie kevi puo pie hieko tsü lakeshü theja hako la kethezie pie n tsüya. Hieko bu nu Niepuu no hieko khrieyakezhako, a Niepuu kechachie tuoketuo vieko se hieko vie chülie morokesuo. No tsiedo hieko rüchü kesakeshü hako la kethezie pie n tsüya. A Niepuu no hieko kejo vashücie, hieko kijü nu lhoukeba, a Niepuu kijü nu vieko la hieko nounyü tuo di, puotei kekratsa Niepuu kechachie baketuo, sülhe mu mu thie tsü pedzüwaketuo vieko la hieko nounyü di, kechachie jütakelho vieko pie hieko nounyü chülie motayakezhako la hieko kejo vashü. Derei hieko bu tsiedo n die rünyükelie kemhie di, hieko mese kekrei phre ro hieko bu, hieko meseu nu n zhapumia chü, siro kepeleu nu lhou hieko rhie chü di, kechachie kerhei pie hieko vie chülieketuo, no ngumezhie di japie hieko tsüshücie. Hieko tsiedo n phi nu lerkelie, hieko tsopfü, hieko kenei, hieko kere kekrei phre di, hieko mengu kekreikecü se di n mhodzü nu ler, no hieko ngumezhie di hieko rüchüshü, hieko khruohishücie di n ki chaya we. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo rei hieko khrie, hieko ngumezhie di, teiso kevi pie hieko tsüshü, hieko ngulie shü kemo teicie kesa puorei pie hieko tsükeshüko la n pezie we. A Niepuu no hieko khriekecü, teisonhie hieko bu nu n thejako ngu di, hieko nei hieko nou mvü bayakezhako la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu hieko tsiedo n die nu sikelie kemhie di, hieko bu kijü nu vieko la hieko nounyü, hieko tei hieko zha se süko nu shükebau monyü, kechachie vie, jütakelho vieu la hieko nounyü, süla nu hieko rhie chü di, n zapu kechümia chü phreliekevi no japie hieko mia puopuo kecü tsücie. Siro Niepuu hieko tsiedo n phi nu vorkecü, hieko kenei, hieko tsopfü, hieko mengu kekreikecü se di n phi nu ler. No hieko mia puopuo kecü rüchüshükecü pele di kethezie pie n tsüya we. Siro hieko a Niepuu puorhi kekreikecü nu n zapu chüliete, no japie zapu chükelie pete mho gei shücie di n ki chaya. Hieko haizo di tuo, hieko thetsera, hieko kitiekinu votatuo. N kekhrie ngukemezhieu bu nu hieko mia puopuo kecü zetuo. Sidi hieko bu nu teisonhie n zhapumia chü, n khriekepfümia chü di lhouliekevi no japie hieko tsücie di, hieko kelhou pie n dzie nu n pele kesashü di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.